Vuki mai Nakaulevu, Nakelo, Tailevu. Au sa vakarorogo tu ga ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. E vinaka vei au na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Na yacaqu o Litia e Rakiraki. Keimami na marama ni Northland, keimami dau taleitaka na vakarorogo ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Ni sa bula vinaka. Sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Sa vo ga oqo e rua na siga me na dola kina na qito levu ni Rio Olympics mai Brazil. E sa vakaraitaka tiko na timi ni Fijiana e dua na itukutuku kaukauwa vei ira tale na vo ni timi. E kaya o Chris Cracknell, na daunivakavulici ni Fijiana, ni ratou sa vakanamata tu me rawati e dua na metali. Laurai ni sa duatani sara na timi ni Fijiana ka sa veisau mai na nodratou qito ena itekivu ni sotasota ena yabaki oqo. Na Fijiana e tobu vata kei na jabeni ni vuravura, na timi ni Australia, Amerika kei Colombia, ka na tekivutaki na qito vakatobu ena Siga Tabu oqo. Sa vakaraitaka na talai veivuke ena Vualiku me sa na raica na nodra vukei na veikoro ka ra tiko na veitokai tua kei na tewa, ka me na vaqarai na gaunisala ni bula eso e rawa ni vukei kina. Oqo e salamuria tiko ga na kena vakayacori tiko na Operation Cavuraka ena veikoro ka ra tiko na veivanua oqo, ka sa kauwai sara kina vakalevu na nona valenivolavola na talai veivuke. Ena vuku ni veika mai yaco oqo, e sa navuca kina eso na veitabana ni matanitu ka tiko mai na Vualiku me na vakayacori na vuli vei ira na veikoro era oka ena Operation Cavuraka. Rauta ni ono na vakacalai vakalawa se kaivesu era na tiki ni dua na ivakaraitaki cakacaka ni liga se na droini, me baleta tiko ga na kena railesuvi na vakacaca ni cagilaba o Winston. Na parokaramu oqo e oka kina na nodra vakaraitaki taledi na cauravou ka ra vakarautaki tu e Naboro, ka na vakayacori ena Tagimoucia Gallery e Walu Bay e Suva. Vakaraitaka na Fiji Correctional Service ni lavo ena rawa mai ena soqo oqo ena vagolei ena cakacaka ni vakacoko vei ira ka ra vakaleqai ena vuku ni cagilaba o Winston. Ki na qito, sa vakanamata tiko na cauravou ka na matataka na noda vanua ena judo o Josateki Naulu, ni na rawa ka vakavinaka ena ikarua ni nona sotasota ni Olympic Games ena yabaki oqo. Na cauravou ka vuli oti mai na Lelean Memorial School oqo e mai druka ga ena ikarua ni wavoki ena sotasota ni Olympics sa oti, ka sa namaka tiko me na vakaraitaki koya. O Naulu e rawata tale ga na koula ena sotasota ni Pacific Games ena 2011. Ena vakaitavi o Naulu ena 81 na kilokaramu. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku, ni vakacegu vinaka. Bula, qo na Salomi Tinai, Korovou Town. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Bula FM, naba dua ena sere. Cola vina, au yaca o Saukuru, keitou dau taleitaka na Bula FM. Ni bula, na yacaqu o Lavinia Taukeinikoro e Nakasi. Au dau vakarorogo ena Bula FM, naba dua ena sere. Bula vinaka, o yau Makereta mai Nadi. Nice vei au na Bula FM, naba dua ena sere. Vakakorovou, sa sega tale e dua na station, rau le rua, e naba dua ga na Bula FM, naba dua ena sere. Bula FM, naba dua ena sere.